Nekab kúille mottor ki óigiyoi, soóna ehón. Oinno bídiyo nosaileyó, e bídiyo hámakká cúruttu las foijjonto saibá. Eéntu hoddin sosal midiyar mazé yá bídiyo ekkán duñroddé. Uggúa maiyafua feçor obáfe, feçor obáfe hoçé giyé dé, sur goittó giyé dé. Dóra hái mottor ki óigiyoi? Bicí betal óigiyoi. Cúruttu foijjonto las foijjonto soó, fura dhetór buzí faribá. Maa bafor hotá nodóriré uggúa Bangladecór istoriyan, yián bastofe mahón ya solodde sosal midiyat. Tóile maiyafuaye bafmar hotá nodóriré biyá goijjé. Biyá gorí fua uggúa óigiyoi, sárasari óiyene keén óiye yián toó aññí honí fari, cíyor gorí honí fari, mokká yián toó ar mikkár góthona aññí hoilé misá hotá noóibo né. Zaá fúinnirí. Tóile maiyafua íbar feçor obáfe hoçé giyé, ekkán markétor mazé sur goríbolla bóli giyé. Kiyólla giyé dé, maa bafe hoódde tor fosón sai tui biyá goijjós, toré añára nofaliyúm. Torgín tui hágoi, logói, morgói. Zeén zanos, éen gorgói, añára honí fari. Eén hoiyóre ar toi maiyafua feçor mazé obáf óile maiyafuainte boóut kessú goré. Toi maiyafua íba hoçé giyói, ekkán markétor mazé sur goittó giyé dé eçé, ó bái dóra hái. Zettór mazé nekab kúille, códorjattu fosón aigiyói. Mani códorottú cúndor lagi giyói. Toi eén códor, hoódde ibá feçor obáfe suri zettót gorér, tui ar hoóñtte suri gorór, tui ekkuare añár boni zagói, tuiyó códor boni zagói, sur nobonis. Eén hoiyóre íbaré ki gorí félaiyé? Ibár fúañti banai félaiyé. Banai félaiyé dé mani yián aññí cíyorli honí fari, eddúr hoi fari, mani íbaye biyá goríbo dé, eén hoódde bídiyor mazé onorá bekkúne fúinnoto tákibo. Toi kintu aññí hotá hoitó saidde honnán hoilé, fitibit mani endilla óon accíl, just endilla zudi añárár muúntu zudi honikka endilla zudi suri goittó, añára hoitám dé foila cúrur mazé ibáre kanunor bebosta goró, ibáre ziyólot diya foribó, ibáre maro. Cúndor maiyafuain óiyoré ar laf óiyo, nekabgán algaiyé mottor cúndor laiggé mottor biyá gorí félaiyé. Tar mani añárár somazor mazé zudi añárár bútore zudi endilla ekkán zudi ódde óile none, yátoba añárár eçé mobail loi zagói, cónna loi zagói, bibinno dóronor ziníc sur gorí loi zagói ya. Tokriban maiyafuainó asé, morotfuainó asé. Ér bútore maiyafuain cúndor táile uddá, ibá magi, ibáre mar, añára hoói dé endilla. Honikka eén nohói dé, ibá feçor mazé mani ki obáfor hárone gorér, ibáre añára biyá gorí félai. Endilla añára honikka nohoói. Siríf hoói dé honnán, ibín dhamic óigiyoi dé, bormac óigiyoi dé, etólla iín síla nái górot dé. Añára be íkka ki gorí, hotá íkka hoói di. Mogor asóle boóut kiyá, boóut ki loi goré, mojburi loiyóre goré. Ar ki éilla cutka fanda mani éilla goittó goittó kuwaic óigiyoi dé asé. Mogor e ziníccán dekí añáttu bicí taajub laiggé. Kiyólla hoi faro né? Eén uggúa cúndor maiyafua biyá gorí félaiyé toó. Tá aññí dó ene códor óile éilla ówa foribó, macállah. Kintu añárár bútore endilla hoóñtta yá Allah zane báiyain. Buijjó né?